nami do akana puru nami saluhut tamu. Di baca tikyon dinaroha mo nakiningan mano poro pahami kahulu-hulamu. Los di pataduhok kamu do balga ni rohamu ati pede baga sakabu ni rohamu. Dibek kamu do marbunga-bunga tangan nami marhite-hite ringkis si suara. Pertanyaan do hami tomat tadi bata gabi ma Allah non tanolomu sinur pinahan asa boyu balga benamu marobak karajan hula-hulamu tujulan nyari. Sok-songani mu sedo tutudul zagar ngaho jalo hami be siallas durha nami saya manuduh na dingkamon dihamunang dihami pe hula-hulamu tujulan nyari. Doa istitio Dioma ay inamotta ola nyok kujulan nyari. Molo songoni behata songon mangapus yak kami ak kaula-ula muna. Tidak boti maham yak kamang boruna boru sudia muna ak kagalang na malata na. Gabi, tu dia beta. Ada tempat pahami namar hula-hula boru. Bay magodang dinahu tio binatu hasuhatan. Bay magodang situ tuai las baru mutu hasahatan. Di bagasan partai kelompok kita semangat termangarade matong. Asa tagora bola harama si tangga. Mara. Di songoni mah hopar tujuh ni pamurota. Ala nong sala partai kilian dita hula-hula bola hanamak. Ala nasi suero ke sepakatata sapardalam mahita satu hula-hula na orang marangi songoni hula-hula persiat. Asa si tanggang sosone terang na robot manik dapat terdama. Saya ada matata. Jadi mulai hati madi son nunga saat kami di Bogor yang lama muna. Jadi wilayah kami nian, ala dong do son sibon nami. Bajolo pasat kami ma alay. Los disom manos marata teh. Disom mahita mangaliat, los disom mata pasahat son siluan di tangat ta curah dari pamurota. Wah, dos rata? Gabi. Diamu raja di pamurun nami. Ala setanggang agak lumayan do diamu. Jadi son perro nami sian bulahan amak. Kalau ditaringot makan berjalan tangan debi narohan nami pertikina unu pasat kami jo di natutu di hutan nami. Pedang lebih mengedik ate. Gabi macalah orang ada hudia menemuli. Tusi mata pareak. So dia. Kami songon nama jal kamu mengeliat. Asa mengeliat gabi mau mengeliat toras di peparnya yang nami. Jalani. Diamu permusit nami. Neng mengeliat mami di pura lamano. Setabi jo. Ini nama
salutna. Songon hatani perbupir nong tapasat. Do surata lapsat to ni. Song-soni ma dihamu tulang nami, manik. Perhatian ni perbupir nong tapasat tu rajin pemurta ima bebere muna. Pasuran nami tulang. Asa hata tulang. Mulai tema dihamu tulang nami. Gabi. Ima perhatian dinang sat kami pugulanmu buat kami do songon perbupir. Asa cepat songon dua pir mapok kibal-bal pasalongan. Pirin ma daging muna dang to dimuna. Kemudian yang corona meon saya ucap pertama nama kapang ngomong. Song nakin ipapung hami do hot akapari bamuna. Songon satinami. Saya malat tinahuli mai malat tinadengkan senok kujul nyara di hamu. Tonga-tonga ni markasi hotan. Asang giat ma segabi akana ni lumuna senok kujul nyari. Tung songoni be otik mana sosadia nabu terpatu pahami sia simma per mutusirai tong gimai tu gula. Tu songoni pihatan cepet tong upasat taima tuamu buru nami ibere nami salutna. Hula-hula nama. Alai alatang dohami. Hula-hula pangalian na poso. Asatong wasatami hata de waraspir. Kamang baru. Gabi. Jadi mana tema dihamu keluarga besar markas Yotang. Kami pe. Sian hula-hula muna na poso. Ima pangalian ni anak kono muna. Nakaning wasatami do. Sango waraspir. Doron nami to. Sabir mapoki bau pasalongan. Pirima to di muna salu na perkeluan markas Yotang. Lucu-lucu ma. Hemma tu raja nami. Song-song ni laki ang baru Allah pasal hami do. Song sikat di waraspir. Asa ada orang nami matong. Asa pir maharato pini. Tonggir to tubu. Horos ma dia mutod dibandingin. Wajak mata di batu. Hemma tu raja. Song ni ma asa sa di waraspir. Do sikat di waraspir amang baru. Hemma tu. Bolo tu pesa di mga po kami raja nami lasmur harja deh. Gabi amang baru. Song ala tujuh kami lagi seperdalan tulang nami. Manik pasata mi raja. Mari kita ngelo sama dia boru hita. Tung songoni baju tulakin boras pirne kami masuk kata dia patah masih dorong nami pipin mapok ki baru batalongan pipin ma to jumu saluna da umum kata bang Hemma tu raja nami. Ala nga sikap sa tulang tante manik. Dulu tu dong asa pangalan na boru setanggang hari tonang. Jadi do kay matuhamu hari tonang. Sa pangalan na boru hita tayo markas hotongan. Jadi itu tuh kami siap pengulian nih. Gabi. Leku Pak Kriston. Gabi raja nami. Tangi ono le. Leku. Kami role sian. Iwatonam. Nak Kriston. Jadi ihita ni perpungata ni marhawu ni roha ita kion. Rodo kami leku. Nata maso. Holan angin berimbus. Nafas hatok tona tu kami. Tu kami hula-hula mu setanggang. Jadi ibagas oleh huwerengon torok nyakta hula-hula mu setanggangon. Bahwa sana modo kami hula setanggangon. Tak na horas saya beri ham. Amar lebis. Ale patad dahulu dewek kolek kunang mati boto nami. Jadi Allah nyole merpengi dua nau. Alana molo deng do mate, ale molo marsahara do lekku nang mate. Jadi sikak nilai dah, on hatamon, mudah-mudahan boy ijakon perdaging muna, do ipek begas kapekara muna. Jadi satu ulang kus sama yang le, Tuhan yang kasih tanggang. Jadi mawer lain, turun ni kami kemar tanggang ni. Gabi raja nami. Jadi aku marpangi dua leku pung derik, mula lo nyoleku, sotung medau-dau hamu. Unang ipatad dah unang mati boto nami dah. Allah raja nami. Aso nang gawe, mau duk kami memereng ke hula-hula nasi. Jujur nama nawarngin, neku sasar dan nawarngin leku ale, mau duk onor leku norak. Ale sonaru sasar datong. Sabar raja nami. Pasang padok ni hula-hula si puluh nawarngin pabredi. Jadi orang nyoleku, pada dah ngotong bahwa sana kami mah hula-hula. Tebani akhir mabok ke baluan salongan. Firma tadimu ni amang bornai misal hut balu cuma dan kabang ngomong. Hemma tu Bang, mana tema? Yendo sianarisan. Gabi. Asabi to hamon non mga. Di soni mana berkupung priska. Tabarau. Bereng kami na boro. Song soni lek kusudina.
Bolo hubereng do hinauli di lagum dihita namararay sa ding tonga nila taon tung malas sai las situ tu rohanami. Jadi tangnya do pawel siya. Tangyo kamu tayo. Ano kita makatatay? Kebetulan hamuna dua do tering itu hutong. Di pos rohaku ala huboto do burjuna borom menguton arisan di sitanggang. Pos rohaku nian bulu boy asarong ngeboni mana terus. Apala sahalak kemudian ikon masuk ma tutongan tongani air satai. Soalnya pendok ketua hamuna dua ala kebetulan hamuna dua tering di hutong. Di soni na paru. Hobar tu kesepakatan ta ima di tonga-tonga air satan arong di hutong. Arong do tapatupa sikap ni pabainan dina ulau la siroha do roha tu sosadia penoni na boru do siroha taino di ido na tapatupa jala ido na taulahon na salelengon jadi bolo silohonok kutu na boru siang giap matutu sayta gejang na maumurmu paidu akawerekon tungloti sosadia i saya sim benam mutusirai tonggima tutubu soni masa ni takut na borokku tadi tonga-tonga hutata bolo siak kami hula-hula bolah namak dang martitik Gabi. jadi pos rohanami manang tiga-tiga penon Terbagai satami tong malas terbagai seru muna salu kaburnami mo lihat Supaso tu pinoper ni amang buru nami on. Amang permusik nami. Alalao pasaton ulos paso-paso manami amang permusik nami. Takas di boto hami do amang buru nami na perjoloi. Namar sahala doi. Jalaboy panutur-nuturi. Amang permusik nami. Namar pangido mahami. Baik majo sahala raje. Asa marsahala sudah hami apa saat tonon asa tarpasu-pasu sudah ke benar-benar berenami buru dua. Bongkari masuk. Baru parfumua masa ada musetu pau puanak do pau buboru. Parpungua tu papuanak tu. Pas saat ton dulu pasu-pasu hami tua ka berenami on. Ban ho bertusi amang produksi nami. Baru nami nasari matuoma johamu matusud. Ni amang baru sari matuon amang permusik nami. Baitong honau bertusi. Sada do. Ni dapat ni asa takut mesti ta satakan aya amang boru da. Gabi. Alana adong dua hang gini amang boru nami nasari matuon. Parfumua masadai sada matului botona. Gabi. Takkan ayam amang boru. Bapak na Martino don. Bapak na Martino don. Songoni do na boru ni
amang boro namin asari matuon. Iya. Paso na buitar pasat tami tu pinoparni amang boro namin asari Gabi. matuon. Ale adorang sa di sipulihami amang boro. Alahodo na pature-tureo namang buruku ulaon niya ka amang boro namion tarlumubi ka bere namion. Tung adong pesada pa ipasat tami ulos paso-paso siya kami si Tanggang si Lea sa petua las maruan niya amang boro. Gabi itulah. Di majalah Horas Rajema Suruh pejuton ala sadera do tulang na robot perjolo maneraku nian di hita nama marang tulang na robot baru tu hita nama marang kete pengulak kapeng Alasan matu hai partikia museng. Nabaru opung Priska. Dison sekalian dohame sian arisan silau raja. Naudo amang nabaru asatong mapando ka dukete arisannya teh. Ayadong nahatane matu abdok. Bonani hari na torok lakada dating na do ulung na torok do bilang permon. Aliw nang do ibu do ko na makarat to na tinggal di hutan do nabaru. Jadi sesudah kesepakatan anggaran sata atau batupa, ibasata mi dalam bangsa tikino. Masuk. 5 do naboy terbaik kami. Sadamay tu anak pangguaran, napaduahon tu pahopu pangguaran. Molo na tulunay, hamu mamek ko ni mang guru. tersono Pasu-pasu mahami sian tulang na robot. Bartu katikianon dihamu permusik nami. Asa baik kamu mah nau bagak nai melihat ya. Sian hula-hula nilai Pakistan. Jadi ison songon hiteni pasu-pasu adong doi kami sian habis tanggang 5. Jadi na perjolo mo ni pasantai matu lain nami lai Pakistan. Suka bang. Percaya nami. Mangalian hulus pasu-pasu tu amang boro nami baik kamu mana hau pertusi. Guru, wala siyan, kami hula-hula na marang isi tangang kasih kobe. Asa tahu Mau lihat ya boleh tung. hula-hula na poso, hula-hula pagurian ni anak ni nang sari matuaw. Asa usok kita, asa tahu Gabi. sesuai di parapotatan na udari, ala 5 do. Terpatu pahami do tongi amang baru. Alain na perjolo si pasatahun nami, ima tuhela nami. Tu hela. Neng pasahato parhitian di pasu-pasu ma kami tu perkelengan nami. Idok nama tua. Asati pahodo sebagai sedagang, ulos sebagai sodi. Kami matong kahula-hula dan nama ulos ibadan. Anggo nama ulos itu di tuat nama. Tapi tu jo. Saat ni perhatian ni pasu-pasu
siya kami hula-hula na poso nang sikop pe amang baru. Gabi, Tahu beruntung sa di liwap, huwap hami marihe hata muliate alas tanggang songsoni turang robot manik songsoni mana kering do di hula-hula pangulian namrah marangi dohot di hula-hula nama jai naroha jolo taapum mate do surata deh lumobe me tung masalah serohaname di harorone di hamu salutna hula-hula nami mulai siya hula-hula bola nama kerajaan si tanggang tulang robot manik dohot di hula-hula pangulia si tanggang, hula-hula ada jaya si tanggang. Tung masalah suruhamuna, lasuruhanami. Di bagasan partikian di haroromuna. Lumomi be, yang kana pinatu pamuna, na berjolomay boras sepir ni tordi. Ang giyak ma dabo son hatani na matu, na mandokon asa pirma poki balu-balu pasalongan. Pirim ma tordi nami saluk na pamoromuna, sa julu-juluma aka dia ka pangomoan. Uduto si di patuba Raja Edo Muse yaka perhatian di pasu-pasui ima ulos nagajang sitorok rabu anggiak matutu marhiti tang yang ni Raja gajang mabarita horas gajang barita gabe tutorok na matutong diaka pinopar lumobi diaka na pinudi di abang namion asimarohan itu hata walo petung hata na jape na boy upatuwa hami so na makamulate di haroroni raje di boraspir doho dia perhatian di paso di bagasan partikianon dabok mahata di nama tua nama dokon asa pilo-pilo nama jar tu pilo-pilo nama dungdung sama tu siya kami akka nalungun sejupa ma akka najagar marhite ma raja nami di bagasan partikianon nang rumah kami madapoton raje son hata di nama tua dan sudah ina pudun nang sosako dia kapalia dan sudah dia ada nampe si benon di tangan naso sadia marhitera janame rohami marsoba di 10 jari-jari pasapuluh sadan sima jujung sungso dia kasoba nami lasma rohani raja hula-hula nami bola nama raja si tanggang di hula-hula turang narabot raja manik suaksoni ma dia ka hula-hula pangulian martino dohon si tanggang barsiat si tanggang bedang mang manahu partusi.
raja deh. Jadi sorry mahubar dia ka. Setokin. Gabi. Pajulo, alana walo sahat. Langsung ini mah diturang na robot. Di ka saluma rombong di ula-ulay. Yung siko ano tataruhod na bang natahulang yun. Tuwing yan ang persatokan ini posoro arami. Martongan ni bagas mahita. Siya lamawas na bihami dia ka poda na uli. Poda na dinggan. Lumoy dia ka panereho muna. Amu salut na raja ulahan amak raja Sitanggang. So ni mah pangiduan namin jo tu raja Sitanggang. Mau lihat ya? Asa si ko sadar deh, pasal si dio. Ya dinarohamu marsobba madapatok kami saluhukna rajane hula-hula muna satu tulang narobot rodohamu marsobba madapatok kami saluhukna mardongak kepeng rajane yang baru Gabi raja namin. saja pemasuk tu sono dua ni tutur mana sangkar madabok eweng-eweng rodohamu marsobba but mardongak kepeng siang kia mabaritian ni akka sobba munai di madani tangang nami se gabi makanan ni ulam muna senok kujulan nyari asa lamu jagar hami saluhut na raja ni ulam soksoni di pasat tamu do tu hami juhut nomor saudara siang ki marite ti juhuton saya lemu dengan nama dia keperngulata senok kujulan nyari soksoni non ay si tio saya tio matutung mual tahu muna senok kujulan nyari di berbulan ni amang pernah jadi asal aja pemasok itu apa satu tahun itu muna saat ni sulu masak matu portean nunga sahat ulun persor moton yang buron dibanding kamu merdepuk kami selalu hukna raja ni hula muna saya sahat matu panggabian matu tu raja nam Asal anda mengeruti hatan yang dikorte ang baru nak kening nunga jagar di kamu habis selalu hula muna Sido nami sohan hata pada puli pasu-pasu. Arang do hata pada nama tua. Asa horbo sitok kita dok sapang nama lu. Para butua mengalili pada mata mengalu. Macapal di balian di hutan angkor mengalu. Hata pasu hata poda hata nauli. Nang ni salam muna saluna. Para kalau nami suatan. Bacak pemabaran bacak pertanyaan. Bukan bulan matang jauh. Sama ni masakna. Matu raja nami. Jadi alang kasih kop kami masuk bolo wado para kalau nami mereka suatan. Asa huru musim pulih kami ulang nami. Hidup nama tua. Tidak tio bina tuan hatan, baik masih tio las padung hatan. Dapat. Una puru nami. Gabi raja nami. Dihami di son Roma ima songon opungmu molo hami molo pungmuin na hamura dihami. Gabi. Aliyala bonatulak kami doh bonanyari ikon opungmu na doha. Gabi kapung. Di son nunga rohami ima marhite-hite adung muna ima na jubololak ke amang puru nami partikyon. Gabi raja nami. Amang puru mamakitik hubak hami di son magkondang sabi di son magkondang siuk saluh na doh kondang liak gabi liak horas doh hasahatan ni si boras pir na buitar suami. Mulai ada pun. Wah kamang baru radi. Gabi radi habi. Ita pe berbar semasyon. Amang permusik. Asa hupasapur kami di sor rajani amang baru nami. Pai majamang kondang sutoro kami. Dapat to.
Mula ti gudang di hamu poparani amang baru Gabi nami. opong. Amang baru dison aduh pati pahami ima songon marhite-hite. Ima songon boras sipir ditordi gabi. Bir poki baur-baur mapasalongan. Bir matong to dimuna sa lehuna. Jomu-jomu mo dia kapara po. Matutu. Hataki hatatabad dihita kana marhamrang. Gabi. Kami siap buru pariban ni kakak. Gabi. Jadi songo siluan namin nakika oti susadiai lasmarwani kakak. Kami paribamu nama dok turut berduka cita atas perlauni abangon. Jadi unang buharam ka oti susadiai selasmarwani kakak dah. Gabi pariban. Mulai hati mak. Gabi. Pangaratuan nami nga gudang at disontak siya po na pasugi bihami. Jadi mulu parada atau dihami simpel-simpel nama. Jala horas-horas. Do hado bata di si mulu dia kapoda do nauli. Rodo non akahami akahula-hula nalaw mamuday hamu. Mulu di puda dia kabangson stok kadobeno nakapuda oloro aka nahurang Betul roa. lang. Jadi sa pagara kamu saluhuna di paparan di berenami di son. Asa dohon nami ma asaan niya mapagabil na tinabutawan. Arimu na magabi, alahu berek kami hamu totong masih. Matutu. Aka berekku, ake botokku. Tanda hoda boto. Oh, mula cuma itu. Di son adong luhuwa kami songon perhitian ni paso-paso nami di hamu saluhuna. Ima siyan hula-hula perjolo siya pun tulang. Ima siyanon na siyan sibutuon. Gabi. Damang dah. Ali sadado kami nasa sidugulnok. Sidugulnak ka ate. Sadado kami. Ali barang nabuh kami parjulo may iba siyan si butuan. Di hamu bere nami. Terlubumi boto nami. Molotong nabuhi terpatupahami. So perhitian. Ala kami tano perserahan nama. 5 ma patupon nami. Di hamu saluhu na. Di paparan nami. Gabi. Gabi. Di paparan ni bere nami di son. Dapat tumamang nahobari. Walau tu pinaboy terpatu pahami ka hula-hula muna. Sudah mat atok kamu dapatan dulu. Matutu. Atong sahak ma tubo na niari. Honah-honah mo. Poha, molo siya po na niari yon. Adong dubo na muna imasong siya dyan marapot. Wari Suko kami ham. Adong Adong do naro siya dyan marapot. Tuson? Adong do. Dang ado. Mola tema. Atong molo na di son kahahangin. Upasata mi ma marhite-hite. Holong manaboy terpatu pahami siya po na niari. Molo tung sungon dia penon holong na boy terpatu pahami. Las maroha muna. Upasata mi matuan nami. Apa doon na. Waktu itu abang boru nami on. Ya betul lah. Jadi si Suedo diskusi ta ina Maria Raja. Songo perita ni pasu-pasu yang kami menang dang tarbatas. Ya betul lah. Jadi perjolo sahali jo kai majo mulai siap. Dia ni pasu-pasu hami. Asabe damang majo na opartu si. Dapat nama. Pasu-pasu, angin giat, itanggan amata debata, asabe dabang mojo daw partu si. Dapat to nama.
dodohon. Iya. Sian opu gorga, Pak. Halo, roho mak tua.
hamu amang boro nami. Salu na hami raja ni hula-hula muna. Inapasahat to soko parita di pasu-pasu. Berhite-hite ulos herbang ulos nagajang jala ulos dorok rabu. Asang giak matutu. Rebang tangannya mata di batama masuk-masuk hamu hujulu anon. Jala gajang matutu. Berita gabi berita horos ning bigon nami akar raja ni hula-hula muna salu. Jala torok matutu poporamu na hujulu anon. Itabadani si adoman. Matutu raja. Jalan ni yang mengboru asa dabok matutu songon di doni akan nama tua. Duluk di Simalungun ina, tu duluk di Simamora. Saya selalu matu, siap kamu akan alungun. Saya Roma akan lasneva. Gunung di Hau ni gunung tua, dakana mardagul dagul. Amat tadi batama tutu sila tua di hamu saluhuk na peporan yang mengboru namion. Jalan saya tibu mamu dia polapu. Matutu raja nami. Sahat solo matutu sahat tu botean. Saya sahat masih kita liling bangolu. Jalan sahat mai tahu panggabian. Matutu raja. So ni macam sahat ni atas yak kami bola ni hari. Pasal tamu tu bola tulang se. Yak kapasu-pasu nunggaw ko bisa kami. Tikyok kuliak kami may di hamu salum na mola tema. Gabi rata marang dita saluna sidoron nami. Puro tu penon sari wapu hami saluna di haroron ni raja lubowi di pabehen ni raja lasmaro raja. Di baga seperti kenon di hatan na batuan dak sudin na budun nang sosako dia kabalia. Nang sudah dia ada nang pe siberon ni tangan nang susah dia. Nang Roma kami mendapat raja merhite namar soba di 10 jari-jari pasal 10 sadahun nang simat jujung. Walau tungso dia ka soba nami na buh pasal tame mendapat raja las maruhan. So ni apa gidan nami tu raja. Maula tema. Yang berhak mahami mendapat ton di bona tulang nami do di bona nyari asa beda mang ma lau bartusi.